I-episode yayizolo kaMnakwethu ivele yandikhumbuza esikadulase besidibene nomfana ekuthiwa nguLungisani Msweli ohlala kwaMashu. uLungisani ufuna uthatha unkosikazi wesibini, ngelo xesha akanayo nefurniture, kunani isitulo, i-couch betinani kuthiwe iphelile, okanye ikhabhathi ke leyo faka izitya, yonke into idibene, zimpahla zimbiza zikunye. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. uLungisani lo ke uneminyaka eyi-29, uthi ucula uMaskandi, utshate kunye noZandile Mkhwanazi, uthi badibana ngo-2016. So oko bethandana ngo-2016 kodwa ke baneminyaka emithathu betshatile kwaye banabantwana ababini. Uthi uMamkhwanazi bonwabile emtshatweni wabo kwaye zange waphoxwa nguLungisani umyeni lo wakhe. Ayike wadibana ke uLungisani kunye notata uMseleku, wamxelela ke uba uthandana nentombi egama linguLungile Mdletshe. uLungile Mdletshe ke yena ke ngowasempangeni, uhlala eNanda, ufuna ukumtshata kuba umamakhe engenamntu womncedisa ezilalini. Okwesibini ke uye waveza noba banomntwana kunye noMamdletshe lo, so ufuna umntwana wakhe akhulele phantsi kwabazali bobabini. Abuze ke uMseleku uba ngaba unaye na umzi, athi ke nake hayi akanawo umzi, kowabo ezilalini kukho umzi omkhulu, yena uneflat enamagumbi amabini pha. Abuze ke uMseleku uba uzawukwazi umelana nesithembu ngoba isithembu sifuna imali, athi yena uzawukwazi ngoba uyabamba amatorho. Into azayenza kowabo uzamthatha lo nkosikazi umncinci uMamdletshe ahlale nomamakhe, inoba ke nake abe kula 2 room nomfazi lo wakhe. Aphinda ambuze ke uMseleku uba uzamconvince njani umfazi wakhe ba amvumele athathe lo nkosikazi wesibini. Wathi ke nake uzawuthi kuye, uyakhumbula ngoku wena ndandikukhulelisile mfazi wam, ndaye ndakwenza unkosikazi, so nalona ke ndimkhulelisile sinomntana, so ke ngoku ndizamtshata. Samboniswa ke uMamdletshe oye wasichazela uba wadibana noLungisani kwi-CD launch. Uthi naye ke uyi-artist, so bobabini ke basebenza kunye ekwenzeni uMaskandi. Uthi ke wamxelela uba unaye unkosikazi kodwa ke bathandana kwamnandi sana, ebemvasa neenyawo. Wabuzwa ke nguMseleku uba ingaba uready uMamdletshe for isithembu, wathi ewe uready, ukhe ave abantu xa bethetha ngaso, abuze ke nemibuzo naye. Kwayoditywana ke noMamkhwanazi obehleli nomngane wakhe, bayiqonda zibekwa nje uba ikhona ingxaki ngoba kaloku kuyaziwa once ukuthi gqi utata uMseleku sisithembu ayikho enye into. Hayi ke bathe bombona utata uMseleku bothuka, umyeni ke wayichaza indaba yoba ufuna uthatha unkosikazi wesibini. Bekubuhlungu zavele zehla iinyembezi kunkosikazi, ebethuke nyani, uthi khange ayilindele kwaye uLungisani lo zange wambhaqa etshita notshita oku, so bengayilindelanga lento kuye. Uthi ke nake uzalelwe esithenjini, isithembu uyasazi siyingxaki, so aba babini bayicebile yonke lento uba makamithe lo azokwazi ungena ke ngoku apha esithembini, ibihlobo lakhe loba efuna ungena. So wabe eyimbuza ke uMamdletshe loba uMamdletshe zange axelele uba unaye umntu, wachaza uMamdletshe ewe ebendixelele butshatile. Uthi ke ngoku wena wabona uba mawungene, wathi ewe. Wathi ke njengoba ungena ungena ba uzothini, wachaza uMamdletshe ke ba ungena ezokwakha. Wabuza ke uMamkhwanazi ba akakhanga na yena okanye akakhi na yena, wathi hayi yena uzokwakha kwenye indawo. uMseleku ke uye watsho kuLungisani uba makachaze esinye isizathu soba ethatha isithembu. Wachaze kuLungisani uba unomntwana. Hayi ke sana, wathi breakdown uMamkhwanazi. Wabuzwa ke ba umntana unangaphi, buzwa nguMseleku, wachaza umntana una 11 months. Hayi wathi ke nake uMamkhwanazi akayingeni eyesithembu, akho mntu uzawungena esithenjini, akho mntu amfunayo for ushare indoda yakhe yena. uMseleku wabuza ke njoba benomntana aba babini kuzawuthini xa umntana kufuneka enzelwe mhlawumbi into ezinjengamasiko. Wathi unkosikazi akanangxaki nomntana, umntana khangenze nto ngaba babini abangcolileyo. So umntana ke uyaske athi xa yokwenzela umsebenzi aze noba nosister wakhe. Wambuza uba kanaye na usister, athi ke nake uMamdletshe usister wakhe okanye usister bakhe batshatile. Wathi hayi ke so uzokwenza njani, uzamzisa njani ke ngoku umntana, wathi ke nake uzamzisa ngoku kwakhe. Waphela intsini uMamkhwanazi wathi hayi sana uyajabula dade. Wabashiya ke tata uMseleku esithi uLungisani makazicengele. Wacenga ke uLungisani kuMamdletshe, uMamdletshe engavumi, kodwa waphela esithi makenze ngobona kwakhe. Wathi ke kwi-diary session yakhe ba uthethe loo nto leyo kuba ebedikwe le nto uLungisani kudala emcenga, otherwise yena akayingenanga yonke le ndaba yesithembu. Uphele esithi ke uLungisani yena uzawuqhubekeka noMamdletshe, but ke ngoku uzamxelela unkosikazi wakhe xa esiya kuye, kwaye ke ngoku nomntana uzawuqhubekeka
emondla ngohlobo emondla ngalo, kodwa ke umahluko kukuba ebekade imali engachazi kunkosikazi ngoku uzayichaza. Ugxekiwe kakhulu ke naku-social media uLungisani Msweli ngofuna uthatha unkosikazi wesibini, kodwa imeko ahlala phantsi kwazo azimbonakalisi njengomntu ongakwazi ukwakha iifemeli ezimbini. Khanikhe nditsho ke nina ke nicinga ntoni ngesi sithembu sikalungisani afuna ukusenza? uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.